لله. الفاتحة إلى قبر إلى حضرة الرسول سيدنا محمد والسلام على رسول التابعين، خصوصا إلى قطب العلوم سيدنا الإسلام أبي أحمد محمد بن محمد الإمام العرب الله شيخ الإسلام زين الدين محمد عبد الرؤوف المناوي، ثم الشيخ مولانا محمد رشيد بن عبد الله البدر، رسول الله، رسول الله الكرم، وبارك الله على الله مربي وكعبة وسوري إلى الله حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دار كل حرف وتمت الآبدين والدارين دول أنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات قدر المعرف رحمه الدارين. آمين. Halaman 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمنهم من يكون سره بالأسباب. Setengah daripada wali Allah, ada orang yang menutupi sirnya, sir kewaliannya itu bil asbab, dengan bermacam-macam usaha. Ada wali Allah Ta'ala itu menutupi rahasia kewaliannya itu bil asbab, itu dengan bermacam-macam sebab. منهم من يكون سره بظهور العزة والسطوة والقهر على حسب ما يتجلى الحق تعالى لقلبه. Setengah daripada wali Allah Ta'ala itu orang yang menutupi kerahasiaannya dengan menampakkan izzah, kemuliaan atau kekuasaan dan kekuatan. على حسب ما يتجلى الحق تعالى لقلبه, tergantung apa yang Allah tajalli itu bagi hatinya. ويقول الناس حاشا لله أن يكون هذا وليا لله تعالى. Sampai-sampai manusia berkata, ini lain wali Allah Ta'ala. Kada mungkin wali Allah Ta'ala itu pandirannya karas. Kada mungkin wali Allah Ta'ala itu pandirannya kasar. Artinya sampai-sampai urang baucap nang kaya itu. Wali apa nitu jar? Pandirnya kasar banar. Pandirnya karas banar. وهو في حظ النفس أو التعاظم. Mereka merasa diri mereka itu besar. وذلك لأن الحق تعالى إذا تجلى في قلب العبد بصفة القهر كان قهارا. Karena Allah Ta'ala itu apabila tajalli di hati hambanya tersebut, di hati wali-wali tersebut dengan sifat qahar, keras, maka jadilah wali itu keras. Jadi wali itu kan tergantung Allah tajallinya aja. Apa Allah tajalli lawan sidin? أو بصفات الانتقام كان منتقما. Atau ada Allah tajalli dengan sifat intiqam, menyiksa, maka adalah sifat wali itu pun muntaqiman, yakni menyiksa jua. Ya nang doanya kena tuh, ya Allah, matikan nang mamusuhi ulun. Doanya itu kada seperti doa yang, ya Allah, beri hidayah kaumku ini. Ada kena doanya, ya Allah, matikan si pulan, matikan si pulan, binasakan, bangkrutkan usahanya. Ada nang itu. Mereka wali-wali Allah itu tergantung tajallinya Allah lawan mereka. أو بصفة الرحمة كان رحيما مشفقا. Atau Allah tajalli dengan sifat rahmat sidin, lalu wali itu orangnya rahiman, bersifat kasih sayang, bersifat lemah lembut, وهكذا, dan seterusnya. Tapi sidin wali. Ada kena Allah tu tajalli dengan al-mani' lawan wali tersebut, ya nang sidin pamalar banar. Kada kawa diapai itu. Biar disinggung, biar diapa, tetap ya mani'. Kenapa? Allah tajalli dengan mereka dengan al-mani'. Ada Allah kena nang tajalli itu dengan al-jawad, iya nah itu habis dibariakannya. Apabila ada orang manyindir aja, dibariakannya. ثم لا يصحب ذلك الولي، ثم لا يصحب ذلك الولي الله ظاهرا بمظهر العز والسطوة والانتقام من المريدين إلا من محق الله تعالى نفسه وهواه. Kemudian tidaklah bersahabat orang kepada yang demikian itu wali secara zahir dengan nampak iz, kemuliaan dengan wali tersebut, wa satwah, atau wali itu keras, wal intiqam, atau wali itu menyiksa. Minal muridin, daripada murid, kecuali orang sudah hilangkan nafsunya dan hawa nafsunya. Artinya ada orang nang kawa bagaul lawan wali-wali tersebut, itu apabila hati muridnya itu sudah hilang hawa nafsunya. Hanyar kawa bagaul lawan wali nang jenisnya nang kaitu. Muntung sidin, ya tadi, kasar, karas. Walam yazal fi kulli asrin wa awanin auliya'u wa ulama'u tudullu lahum mulukaz zaman. Dan senantiasa pada setiap zaman dan masa wali-wali dan ulama yang mereka itu menghinakan bagi mereka itu mulukaz zaman, akan raja di zaman ini. Ada jua wali-wali itu. Ujar urang wahini, ya katuju mereka dikriminalasi. Ada, tapi mereka wali. Kanapa jar sidin kada manampaiakan karamat sidin? Ada nang tugasnya nang kaitu ja. Haur, haur, kena masuk penjara, kena keluar penjara. Ada wali, wali Allah nang kaitu. Lam yazal fi kulli asrin wa awanin auliya'u wa ulama tudhillu lahum mulukaz zaman wa yu'amilunahum bisam'i wa ta'ati wal id'an. Bahkan mereka itu bagaul lawan penguasa tersebut, mereka mendengar lagi taat dan tunduk. Mereka ini tasarah si penguasa. Ada jua nang wali-wali kaya itu, ada jua ulama-ulama itu nang kaya itu. Mereka menurut itu lawan itu penguasa di zaman itu. Wa minhum man yakunu sitruhu bil istighal bi ilmi zahir. Ada wali-wali Allah Ta'ala itu gawiannya sibuk menuntut ilmu zahir. Jadi mereka katuju menggaduhi ilmu zahir, nahu, soraf, misalnya tajwid. Pokoknya katuju mengaji ilmu zahir. Wal jumudi ala zahiri nuqul hatta la takada tukhriju an ahadi talabatil ilmi al-qasirina. Wa minhum man yakunu sitru bil muzahamati ala dunya. Ada jua wali Allah Ta'ala ni sibuk maurusi urusan dunia, bakacimpung urusan dunia. Umpat di politik urangnya, tapi wali. Umpat jua, umpat bapartai. Pokoknya urusan dunia, inya muzahamah, mendesak itu dengan urusan dunia. Umpat bakacimpung urusan dunia. Bimuzahamati ala dunya wa tadhahurihi bihubbi riasah, dan urangnya ini nampak katuju masyhur dengan suka kepada riasah, jabatan. Pokoknya handak jadi kepala tarus, apa aja pokoknya jadi riasah, wal malabisil fakhirah, dan urusan pakaian mereka katuju pakaian nang larang-larang. Tapi mereka wali Allah Ta'ala. Mereka tutupi kewalian dengan katuju maurusi urusan dunia. Urangnya umpat jua partai. Wa huwa ala qadamin azimin fil batin, tapi batinnya mereka tetap dekat lawan Allah Ta'ala. Wa huwa ala qadamin azimin fil batin. Wa minhum man yakunu sitruhu kasratat taraddudi ilal muluki wal aghniya. Setengah daripada mereka wali-wali Allah menutupi kewaliannya, ada orang itu menutupinya dengan banyak bulang-bulik kepada penguasa dan orang sugih. Jadi inya katuju bagaul lawan bubuhan pejabat, lawan orang-orang sugih. Itu gaulannya. Wa su'alihim ad-dunya, dan bahkan mereka minta kepada raja atau penguasa itu dan orang sugih tersebut urusan dunia. Wa su'alihim ad-dunya wa ghairi dzalika. Fa yaqulul al-qasirul fahmu wal idrak, law kana hadza waliyan lillah ma taraddad ila haula'il umara. Maka berkatalah orang yang pendek pemahaman dan pendek Pendapatan. Jikalau ini wali, niscaya ia kada babulang bulik kepada mereka ini umara atau urang sugih. Lalu ada baucap, caka inya ni wali kada mungkin inya mandatangi penguasa. Caka inya wali, urang ni kada mungkin mandatangi urang sugih. Au li ayyi syai'in, atau apa jua sesuatu, ma jalasa fi zawiyatihi au baitihi yastaghilu bi ibadati rabbih. Sampai urang tu baucap, ma caka baik ulama nini gawian duduk di rumah, sibuk bawirid. Sampai kada urang baucap nang kaitu, jar sidin. Wa rahimallah al-awliya al-madin alladzina kanu fi zamanil madi wa nahwu dzalika min alfazil jawri. Dan Allah merahmati kepada wali-wali yang dahulu, yang adalah mereka pada zaman dahulu itu, seumpamanya demikian itu, daripada banyaknya perkataan-perkataan yang zalim kepada mereka. Artinya dulu orang maitirad ketika ada wali-wali Allah Ta'ala itu bagaul lawan orang sugih, bagaul lawan penguasa, mereka itu diitirad oleh orang nang kada faham. Walau istabra hadzal qail li dinihi wa irdihi latawaqqafa wa tabassara fi amri haula'il awliya'i wal ulama qabla an yusta'qida alaihi. Walau istabra'a hadzal qail, jikalau istabra'a menuntut kelepasan orang yang mengata, li dinihi, bagi ini agamanya dan sifatnya, niscaya mereka itu melihat pada perkara mereka itu wali-wali dan ulama-ulama sebelum mereka itu melecehkan atas mereka ulama-ulama tersebut. Farubbama kana taradduduhum li kasbi dararin au khalasi mazlumin min sijnin au qada'i hajatin mathalan. Boleh jadi ketika wali-wali itu atau ulama-ulama tersebut mereka kujuk-kujuk mendatangi kepada para apa, penguasa tersebut, li kasbi dararin, karena untuk menghilangkan kemudaratan yang menimpa kepada rakyat, au khalasi mazlumin min sijnin, atau tujuan sidin datang kepada penguasa itu karena ingin menyelamatkan orang yang didzalim min sijnin, daripada penjara. Jadi mereka umpat jua di pemerintahan. Tujuannya tadi mereka melepaskan orang-orang yang zalim di penjara. Au qadai hajatin masalan, atau tujuan iya kenapa baparak lawan penguasa, supaya qadai hajatin masalan, supaya hajat rakyat itu kabul. Au qadai hajatin masalan, fayajibu ad-dukhul li tilkal masalih, dan ketika ulama tersebut atau wali-wali tersebut tujuannya untuk menyelamatkan orang yang dizalim dan untuk mengabulkan hajat masyarakat atau umat Islam, maka wajib mereka itu berkecimpung litilkal masalih, untuk kemaslahatan umat. Kalau tujuannya, ujar sidin, untuk kemaslahatan umat dengan bergabung di pemerintahan, maka yajibu, itu hukumnya wajib. Kalau di pemerintahan itu kadada ulama, maka tasarah orang lain, maka ujar sidin, ulama itu wajib berkecimpung di pemerintahan litilkal masalih, demi kemaslahatan umat. Arti wajib tu kan apabila kadada nang bagabungan di situ, berdosa seluruhan. Wa yuhramu alaihim at-takhallufu anhum, dan haram atas mereka itu at-takhallufu anhum, berpaling atau meninggalkan daripada mereka itu, la siyama idza ra'ainal mutaraddida minal ulama zahidan fima fi aidihim. Apalagi ulamanya tersebut atau wali-wali tersebut nang kujuk-kujuk kepada penguasa tersebut, mereka zuhud pada barang yang ada di tangan penguasa tersebut. Artinya kada mengharap jua. Cuman tujuannya menasihati itu penguasa, tapi inya kada mengharap jua barian penguasa tersebut. Muta'azzizan bi'izzil iman, dan mereka merasa mulia dengan kemuliaan iman yang ada pada mereka, waqta mujalasatihim, ketika mereka duduk dengan para penguasa. Mujalasatihim, ketika mereka duduk dengan penguasa. Amiran lahum bil ma'ruf, dan mereka ini gawiannya amar ma'ruf dengan pemerintah tersebut, wa nahiyan lahum anil munkari, dan mereka menegah bagi mereka daripada kemungkaran. La yaqbal hadiyatan mimman syafa lahu indahum, mereka tidak menerima hadiah daripada orang yang mereka tolong. Si ulama tadi ketika menolong orang, mereka kada mengharap itu hadiah dari mereka. Fa inna hadza minal muhsinin, dan orang ini ulama nang bagaul di pemerintahan tersebut, apabila tujuan mereka menasihati pemerintah dan menangati daripada berbuat kemungkaran, hadza minal muhsinin, orang ini ngarannya orang baik. Ulama ini bukan ulama su, tapi ulama ini ulama baik, ulama akhirat. Wala yajuzu al-i'tiradu alaihi bisababi dzalika, dan haram hukumnya kita mengiktirad kepada ulama yang di pemerintahan ketika niat mereka itu amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ulama itu baik aja, apa nang ada di pemerintahan itu baik. Mereka bergabung di pemerintahan itu baik dengan tujuan tadi amar ma'ruf nahi mungkar atau li islahil ummah, untuk kemaslahatan umat. Qala Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullah ta'ala, sami'tu Sayyidi Al-Khawas rahimahullah ta'ala yaqulu, idza alimal faqiru min umara'il jawri annahum yaqbaluna nushahu lahu wa syafa'atahu indahum, wajaba alaihi suhbatu wad dukhulu alaihim. Berkata Syekh Abdul Wahab Sya'rani, aku mendengar daripada Sayyid Ali Al-Khawas rahimahullah berkata ia, apabila mengetahui orang alim minal umara'il jawri, umara ini zalim. Orang alim ini tahu ini umaranya zalim. Annahum yaqbalu nushahu lahum, tapi mereka, annahum, bahwasanya penguasa yang zalim ini, yaqbaluna nushahu lahum, mereka mau menerima nasihat daripada ulama ini, wa syafa'atahu, dan pertolongannya, wajaba indahum, wajaba alaihim suhbatuhum, wajib kepada ulama ini mempergauli umara tersebut. Artinya umara ini mau apabila nang menasihatinya ini ulama, misalnya, maka ulama itu wajib bagaul lawan penguasa tadi, karena inya memilih, kalau ulama ini mamadahi aku, aku mau menerima nasihatnya, nah, maka ulama itu wajib bagaul di pemerintahan. Kan ada jua kena penguasa tu nang kada mau lawan ulama ini karena kaini kaini. Wad dukhulu alaihim, bahkan ulama itu wajib bakacimpung di pemerintahan itu. Jadi kita kada berburuk sangka kalau ada ulama-ulama, kenapa mereka parak dengan pemerintah, boleh jadi mereka itu amar ma'ruf nahi mungkar untuk pemerintah tersebut. Coba kan pian di pemerintahan tu kadada tuan-tuan gurunya. Itu harus ada. Tapi tujuannya tadi manasihati, mamadahi. Mun pacangan kada kawa jua mamadahi, kada usah umpat bagaul, bagabung. Wa sahibun nur ya'rifu ma ya'ti wa ma yadhar. Orang yang mempunyai nur itu, mereka kenal mana yang didatangi, mana yang ditinggalkan. Artinya kita tahu mana ulama akhirat, mana ulama dunia, kita tahu. Ulama akhirat itu di mana pun ia bagaul, baik di pemerintahan, tujuan ia memberi nasihat kepada itu pemerintah. Itu ulama akhirat. Casingnya aja mereka itu bagaul lawan penguasa, tapi sebenarnya mereka tadi ulama-ulama akhirat. Wa qala rahimahullah ta'ala, wa minal awliya man yakunu sitru qabulahu minal khalqi ma yu'tunahu minal hadaya wa sadaqat. Setengah daripada wali-wali Allah, mereka menutup kewaliannya, mereka ini menerima daripada pemberian makhluk, baik itu hadiah, baik itu sadaqah. Jadi ada wali-wali Allah Ta'ala itu gawiannya, pabila urang mambarii, itu mereka terima. Apa aja nang dibari urang, mereka terima. Ada wali-wali Allah Ta'ala menutupi kewaliannya itu menerima segala hadiah, segala sedekah. ويمدح الذين أعطوه بالكرم, bahkan mereka memuji kepada orang yang memberi dengan sifat بالكرم, dengan itu sifat pemurah. هذا من أكبر أخلاق الرجال الذين أخلصوا في معاملة الله, dan inilah akhlak daripada wali-wali yang mereka itu ikhlas pada bergaul lawan Allah Ta'ala. فإن الرجل إذا قبل من الخلق صغر في أعين الناس ضرورة، كما أن من رد عليهم كبر في أعينهم. Karena seseorang itu apabila ia menerima daripada pemberian makhluk, lalu orang menganggap bahwa orang ini namanya kecil, orang ini karena ia mau menerima. Jadi kadang-kadang nang memberi itu merasa dirinya lebih mulia daripada yang menerima. Biasa kan kaitu, bila kita memberi orang, lalu kita merasa diri kita ini lebih harat daripada nang menerima itu. Kita pang nang memberi. Biasa manusia kaitu. Dan orang nang menerima itu, ketika inya menerima pemberian orang lain, inya sama menghinakan dirinya di hadapan orang yang memberi. كما أن من رد عليهم كبر في أعينهم, seperti orang yang menolak pemberian orang lain, كبر في أعينهم, ia merasa dirinya lebih harat daripada yang memberi. ولعل ذلك الرد إنما رد رياء وسمعة واستئلافا. Ada jua orang nang menolak pemberian orang lain itu karena ria, karena sum'ah, karena sombong. لقلوب الناس, bagi hati itu manusia. Artinya, ada orang nang menolak pemberian orang lain, kenapa? Karena ia merasa lebih harat daripada yang memberi tadi, lalu ditolaknya. Jadi, kadang-kadang menolak itu bisa menjadi dosa. Menolak pemberian orang lain karena alasan ria, itu jadi dosa lawan kita. ليتوجهوا إليه بتعظيم وتبجيل. Kenapa ia menolak pemberian orang lain? Supaya orang itu membesarkan inya. Wah, sidin tu ulama, hebat ulamanya, kada mau menerima pemberian. Padahal tujuan inya supaya orang menghormati inya. Tujuan inya menolak pemberian tadi supaya orang kagum lawan inya, supaya orang hormat lawan inya. Oma, sidin tu ja zuhud banar urangnya, dibarii kada mau maambil. Ku amplopi 10.000 ja kada mau maambil sidin. وتدرسهم بالثناء الحسن, lalu supaya orang memuji mereka karena mereka kada mau menerima pemberian orang lain. Tujuannya supaya orang memuji mereka dengan pujian-pujian yang baik. Dasar juhud sidin tu, jadi dibari apa aja kada mau. Dibari Honda kada mau, dibari duit kada mau, juhud banar sidin tu urangnya. Diulahakan rumah kada mau jua urangnya, ulama ni tu. Badiam pulang di hutan sidin misalnya. Cuman tujuan inya tadi, nang tahu tujuan inya tu kan inya, si ampun diri. Tujuannya nang kaya itu tadi apa? Supaya dipuji urang. Luput jua ngarannya. وقد قال الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: من طلب الحمد من الناس بتركه الأخذ منهم فإنه يعبد نفسه وهواه وليس من الله بشيء. Ujar Fudail bin Iyad, barang siapa menuntut pujian dari manusia dengan meninggalkan ia menerima pemberian orang lain supaya dipuji orang, maka orang ini sama menyembah nafsunya, sama menyembah hawa nafsunya, dan ia itu tidak ada nilainya di sisi Allah. Inya menolak pemberian orang lain, tujuannya supaya dipuji orang. Orang ini, ujar sidin, menyembah nafsunya, orang ini menyembah hawa nafsunya, orang ini tidak ada nilainya di sisi Allah. Gara-gara menolak pemberian orang lain dengan tujuan supaya dipuji orang, supaya dipadahakan orang, sidin ini urangnya zuhud. Jadi paling baik tu bila ada urang bari, ambil. Apabila ada urang bari tu ambil. Misalnya buka puasa kena ada urang maantari kolak, ambil. Jangan ditolak-tolak, anu, aku mengolak jua nih, jangan, pokoknya bila ada orang barii, ambil. Makan kada tamakan, pokoknya apabila ada orang menjulungi kita buka puasa, apakah? Pokoknya ambil tu pang. وقال الشيخ محي الدين العربي قدس سره: وما يفتح باب قلة الاعتقاد في أولياء الله تعالى وقوع زلة ممن تزيد بزيهم وانتسب إلى مثل طريقتهم والوقوف مع ذلك من أكبر القواطع عند الله. Berkata Syekh Muhyiddin Al-Arabi Quddisa Sirruhu, setengah daripada yang Allah bukakan pintu sedikit iktikad pada wali-wali Allah Ta'ala, yakni adanya kesalahan ممن تزيا بزيهم, daripada orang yang berpakaian dengan pakaian wali-wali, وانتسب إلى مثل طريقهم, dan mereka bernisbah kepada seumpama tarikatnya wali-wali tersebut, والوقوف مع ذلك, dan mereka tertahan dengan pakaian tersebut, من أكبر القواطع عند الله, nang maulah urang itu, ujar sidin, tatahan, terputus lawan Allah Ta'ala apabila mereka itu berpakaian seperti pakaian wali, lalu mereka menganggap diri mereka itu wali, padahal cuman pakaian aja. Ada urang nang itu, ujar sidin, nang maulah mereka itu terputus daripada wali-wali Allah Ta'ala itu, mereka berpakaian seperti wali, padahal mereka itu bukan wali Allah Ta'ala. قال الله تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى، أي فمن أين يلزم من إساءة واحد أن يكون جميع أهل الحرفة كذلك؟ ما هذا إلا محض عناد وتعصب بباطل. قال الشيخ عبد الوهاب الشعراني رحمه الله تعالى: استتار الرجال في كل عصر تحت سوء الظنون قدر جليل. Tertutupnya wali-wali itu pada setiap masa itu di bawah jahat sangkanya itu qadar yang paling besar. Jadi banyak orang yang tertipu, ujar sidin, ketika mereka melihat ada seseorang, kalau dilihat secara zahir bukan wali Allah Ta'ala, lalu orang jahat sangka lawan orang itu. Padahal mereka itu, ujar sidin, wali, tapi mereka istitar, menutupi itu kawalian sidin. استتار الرجال في كل عصر تحت سوء الظنون قدر جليل. ما يضر الهلال في هنداس الليل. Tidaklah memberi mudarat bulan itu apabila di tengah malam tertutup سواد السحاب, tertutup awan yang hitam. وهو جميل, bulan itu tetap جميل, elok. Cuman tertutup awan nana. وخبأ أولياءه في خلقه, Allah menutupi, menyembunyikan wali-walinya itu في خلقه, itu pada makhluknya. Nah, kita ini nang wali-wali mastur inilah nang maulah kita itu banyak tatutup, nang maulah kita banyak tahijab, itu lawan wali-wali mastur. Kalau wali-wali nang masyhur kita sudah tahu. Nang mastur itu nah, kaya misalnya kan nang masyhur itu misalnya seperti di Pantai Guru Pantai, urang kan tahu. Nang mastur ini nah, itu nang ngalih banar. Mun lawan Guru Pantai itu kan orang kada mungkin jua wani maiktirad sidin, tapi nang mastur. Bulan tu di sini ada tarus, walaupun tertutup awan, bulan itu tetap ada dan bulan itu tetap jamil, tetap bentuknya elok. Cuman tertutup awan. Nah, kita ini ketika sudah tertutup awan tadi lalu kada melihat lagi itu lawan bulannya. Wa qala rahimahullahu ta'ala, berkata rahimahullah Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi, wa min asyaddi hijabin an ma'rifatina awliya Allah ta'ala syuhudul mumasalati wal musyakalati. Wa min asyaddi hijabi an ma'rifatina awliya Allahi ta'ala syuhudu. Syuhudunya itu mubtada muakhar daripada wa min asyaddi. Awliya Allah maf'ul daripada ma'rifatina. Setengah daripada bersangatan hijab itu daripada kita mengenal wali-wali Allah ketika kita memandang mumasalah, persamaan lawan kita. Kalau kita menganggap orang tu sama lawan kita, kita ni lain wali, berarti ujar kita orang tu lain wali. Wah, kada mungkin inya tu wali. Kenapa lightingnya di bawah aku sekolah? Oh, kada mungkin orang itu wali. Jauh banar orang tu tertinggal pada aku, jar misalnya. Kalau sudah kita mumasalah, musyakalah, ada seperti itu, itu nang maulah kita terhijab, ujar sidin. Karena kita menganggap orang tu di bawah pada kita. Apanya tu wali, jar? Lagi bahari jar lawan aku bedum gawian misalnya sekolah. Nang maulah orang wali itu kan Allah, bukan kita. Lalu kita, apabila kita katuju mumasalah, menyamakan orang lawan kita, nah itu ujar sidin nang maulah kita itu tahijab. Nang maulah kita tahijab tu itu. Nang banyak kita kada maakui urang tu wali, sekelas kah lawan kita sekolah, lagi bahari sekolah kada piturun misalnya, tarajin kita. Nah, kadada potongan dah urang ni wali ja misalnya. Gawiannya maunjun tarus misalnya. Ai, kada tentu pang. Boleh jadinya menutupi kawaliannya dengan maunjun. Ulun pernah pian kebakaran tahun berapa Kota Baru, nah abah guru itu datang. Tahun berapa itu? 2000 berapa itu, 2003 atau berapa. Jadi ada urang, sidin itu tukang bakso. Ulun dudukan di luar, di masjid anu itu, di dudukan di mana, tahu hidup kan sidin itu, udah tahu lagi. Duduk di pas dauh itu nah. Jadi sidin tu baucap, anu jar sidin ni Kota Baru, kena ni terjadi kebakaran besar. Kaitu ja sidin pandir. Imbah Pak Guru datang itu nah. Ini kejadian kena sidin Kota Baru terjadi kebakaran besar. Tuntung ceramah tu hilang, kadada lagi urangnya. Padahal sidin gawian bajual bakso. Itu nang ngalih kita, nang ngalih urang sitir menutupi kawaliannya tadi macam-macam gawian lah. Itu kita nang ngalih, kita kira ni pedagang bakso aja, padahal sidin wali. Mun dulu ada di Martapura tu lah gawian sidin maminta-minta aja, Kai Inas. Jadi Kai Inas itu, ujar Abah Guru mengisahkan tu, anuan sidin, anu, ziarah sidin ka kubur kuitan sidin. Jadi waktu ziarah ka kubur kuitan sidin, badoa sidin, tapi lain kuburan anu, lain kuburan kuitan sidin. Ditakuni, "Kenapa badoa di situ? Tu lain kuburan kuitan pian." "Iya, yang penting guru aja doanya. Nang penting itu doanya, bukan tempatnya." Padahal kan salah, anu ni salah, salah kuburan nang didatangi. Ditakuni, "Kenapa badoa di situ?" "Yang penting itu doanya." Oh, dasar bujur, Mang, lah, baca doa arwah tu kan bukan syaratnya harus di tempat nang kita arwah itu. Nang penting doanya itu, bukan tempatnya. Sama sidin itu beisi kan rancak membawa karung kadut itu. Jadi duit di situ banyak. Duit tadi ditakuni, "Umanya duit ni banyak banar." Gawian tetap meminta, "Ini guru cuma karatas," jar sidin. Duit ini cuma kertas. Duit ini cuma kertas. Bisa jua kena bajual ka anuan sini, bajual Aqua, ampih minta-minta, dibulangi urang, akur jua sini. Sambil bajualan anu tuh, bajualan anu Aqua sini, dibulangi urang, akur jua. Nya tasarah urang. Nang ngalih ini, iya jar sidin nih, nang kita nih maulah tahijab kita ini manyamaakan urang lawan kita. Kan itu kada ada hadapan ulama nitu. Sama lawan aku lagi bahari ja. Ya nang mumasalah atau musyakalah tadi. Wa huwa hijabun azimun. Dan ini hijab yang besar. Qad hajaballahu ta'ala bihi al-aktsar minal awwalina wal akhirin, kama qala ta'ala hakiyan an qaumin wa qalu ma li hadzar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kafir Quraisy tu kada percaya lawan Rasulullah, apa ini Rasulullah apa mun makan dan bajalan di pasar jua. Karena mereka samakan, artinya kami bajalan di pasar jua dan makan di pasar jua. Bah, kada mungkin ini urang ni jadi Rasulullah. Mun gawiannya sama aja lawan kami, makan makanan jua dan bajalan di pasar. Ma hadza illa basyarun mislukum ya'kulu mimma ta'kulun wa yashrab mimma tashrabun. Tidaklah ini nabi kecuali manusia seumpama kamu, dia makan seperti kamu makan, dia minum seperti kamu minum. Faqalu abasyaran minna wahidan nattabi'. Apakah kami mengikut dengan manusia yang sama seperti kami? Wa nahwi dzalika, walakin idza aradallahu bihi wa ta'ala ay yu'arrifa 'abdan min ibadihi bi wali min awliya liya'khudha anhul adaba wa yaqtadiya bi fil akhlaqi tawi anhu suda basyariyatih. Tetapi ketika Allah menghendaki, Dia mengenalkan kepada hambanya daripada hambanya bahwasanya orang tu wali, maka ia mengambil daripada akan adab dan ia mengikut dengan dia pada masalah akhlak, maka ia tidak melihat lagi kepada sifat kemanusiaannya. Kalau kita sudah menjadi orang pilihan Allah, lalu kita melihat seseorang, kita kada melihat lagi sifat basyariah orang itu. Oh, ini wali. Jadi sifat basyariahnya kita kada tapandang. Kenapa orang kada tapercaya lawan orang tu wali? Karena katuju memandang sifat basyariah orang tadi, sifat kemanusiaan orang tadi, lalu kita kada percaya orang itu wali. Kenapa kita lawan habaib itu kada ta'zim, kada hormat? Karena kita melihat sifat basyariahnya sidin, bukan melihat dzatiyahnya para habaib tersebut. Jikalau mereka melihat para habaib itu dzatiyahnya, darah daging mereka itu darah daging Rasulullah, niscaya orang itu ta'zim kepada para habaib. Tapi ketika melihat sifat basyariahnya, lalu kita kada ta'zim. Karena kita menganggap orang itu sama lawan kita. Tawiya anhu su'ud wa usyida wajhal khususiyah. Mereka melihat akan khususiat mereka, faya'taqiduhu bila syakin, lalu mereka karena melihat khususiat mereka, faya'taqiduhu, lalu mengiktikad dengan ya bahwasanya orang itu wali, bila syakin, dengan tanpa ragu-ragu. Faya'taqiduhu bila syakin. Kenapa mereka tidak terlihat basyariah wali tersebut? Wa yuhibbu asyaddal mahabbah, lalu orang tu cinta lawan wali bersangatan cinta. Wa aktsarun nas alladzina yashabunal auliya la yashhaduna illa wajhal basyar. Banyak orang nang basahabat lawan wali-wali, mereka tidak melihat dari wali-wali tersebut kecuali itu basyariahnya. Artinya banyak jua. Padahal inya tahu orang ni wali, tapi karena inya talihat basyariah wali tersebut, lalu mereka kada ta'zim itu lawan wali tadi. Mereka kada ta'zim lawan wali tersebut karena melihat basyariahnya. Wadzalika qalla naf'uhum, maka siapapun ketika bergaul itu dengan orang-orang salih, ketika melihat sifat basyariah orang salih tersebut, qalla naf'uhum, sedikit mereka itu mendapat manfaat daripada wali tersebut. Qalla naf'uhum. Jadi aturannya, apabila kita bergaul misalnya, lawan habaib kah, nang dilihat itu Rasulullahnya. Apabila kita bagaul lawan katurunan orang-orang solih, nang dilihat itu datu-datu mereka nang solih tadi. Bakawan lawan anak wali, nang dilihat walinya. Insya Allah kita itu banyak dapat manfaatnya. Wa asyu umrahum kulla ma'ahum wa lam yantafi min bisyai. Ada urang, ujar sidin, nang basahabat lawan wali-wali Allah ketika mereka melihat basyariahnya, mereka seumur hidup bagaul, mereka tidak mendapat manfaat sesuatu apapun. Inya melihat basyariahnya aja pang. Qala Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili quddisa sirruhu, "Wa laqad ibtalallahu ta'ala hadhihi ta'ifah asy-syarifah." Dan sungguh Allah memberi bala dengan ini golongan-golongan yang mulia itu, bil khalqi khususan bi ahlil jidali. Dengan ini makhluk khusus terutama kepada orang-orang nang katuju mujadalah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu banyak orang nang maingkari, banyak orang nang kada percaya. Itu apa? Allah memberi cobaan kepada wali-wali tersebut. Ada ketika orang kada percaya lawan wali, itu wajar. Ketika ada orang maitirat lawan wali, itu wajar. Itu sudah Allah beri ujian kepada mereka. Faqalla an tajida minhum ahadan syaraha sadrahu litasdiqi biwaliyin muayyanin. Dan sedikit sekali engkau dapat dari mereka itu akan seseorang yang Allah bukakan dadanya membenarkan kepada wali tersebut. Bal yaqulu laka na'am innallaha ta'ala auliya wa asfiya maujudin walakin ainahum. Mereka bahkan baucap bujur, wali-wali Ta'ala, wali-wali Allah Ta'ala itu ada, tapi di mana mereka? Ini salah satu ja simbala lawan kita. Ada orang mereka percaya wali-wali itu ada, tapi mana mereka? Mereka menanyakan seperti itu. Wala tadhkur ahadan illa wa ya'khudhu bidaf'ih. Kaya apapun engkau menyebutkan dalil wali-wali tersebut, ada ujar kita tu dalilnya di sana, mereka tetap daf'ihi, menolaknya. Jadi kalau urang kada percaya lawan wali, kada perlu kita mengisahi urang itu masalah wali. Kenapa? Inya sudah kada percaya tadahulu. Urang ni kada percaya lawan wali, jangan handak kita mengisahi masalah wali. Kumpulan seluruh ilmu, terutama ilmu rahasia, andaknya itu di manakib wali-wali Allah Ta'ala. Kumpulan seluruh ilmu rahasia. Lawan pulang kan kita hadir di majlis manakib wali-wali itu, wuqufuka baina yaday waliyin kahalbati syatin khairun laka min an ta'budallaha hatta tanqati'a irban irban. Engkau duduk di majlis wali, di majlis yang membicarakan masalah wali, walaupun sekedar memecah, memerah itu susu sapi, itu lebih baik daripada kita beribadah sampai terpotong-potong badan kita. Wuqufuka baina yaday waliyin kahalbati syatin khairun laka min an ta'budallaha hatta tanqati'a irban irban. Wa yaruddu khususiyatullah ta'ala, bahkan mereka menolak akan kekhususiatan Allah, keistimewaan Allah bagi wali tersebut, kulli insan ala kaunihi ghairu walillahi ta'ala. Bahkan mereka kada percaya urang itu wali Allah Ta'ala. Wa ghaba anhu annal wali la ya'rif sifatah illal awliya. Famin aina li ghairil wali, famin aina li ghairi nafyul wilayah an insanin ma dzaka illa mahdhu ta'assubin kama tara fi zamanina min inkari Ibnu Taimiyah alaina wa ala ikhwaninal arifina. Fahdhar ya akhi mimman kana hadha wasfuh wa waffar min mujalasati firaraka wa firra min mujalasati firaraka minas sab'i dhari. Larilah kamu dari majlis-majlis yang mereka tidak percaya kepada wali-wali Allah, seperti engkau lari daripada binatang buas yang menerkam engkau. Ketika ada majlis yang tidak percaya dengan wali, jangan kita umpat mengaji di situ. Ketika ada majlis yang tidak percaya dengan wali, walaupun kajian mereka Al-Quran, walaupun Al-Hadis, tapi mereka tidak percaya dengan wali-wali Allah, larilah kamu daripada majlis tersebut. Jangan umpat hadir di majlis-majlis yang mereka tidak percaya dengan wali-wali Allah Ta'ala. Walaupun tulisannya kena kajian sunnah. Ja'alana Allah Ta'ala wa iyyakum minal musaddiqina li awliyail mu'minin. Mudahan Allah menjadikan kita dan kamu semua daripada orang yang percaya dengan wali-wali Allah Ta'ala, mukminin bi karamatin, bahkan kita percaya dengan karamat mereka, bimannihi wa karamihi, dengan anugerahnya, wa karamihi. Amin, Allahumma amin. Sifatul awliya wa ma a'adallahu lahum min kulli khairin, wallahu a'lam. Al-Fatihah. حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم على رسول أجمعين. واعف عنا يا كريم يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب يا حاضر يا نغيب. توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين كرب. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.